Wow, ina sua! In. Ua. Ja! Iu. In. Ed ussa via Kiko. In dus hocus pocus, ina surpresa per nous. Marveglios e super misterios, la scatla magica enzatgei grandios. Ciao scatla. Ui, ci so chi ti has aut da bel per nous. Yeah! Schi bun! Te has pensò ai mis anniversari! Tant auguris, Miro. I va insatge per te. Lugargia da tscharischas. Buntad! Ni umfants ni in retign, sajer cantar e far strign, i douvra ideas e fantasia per diverter la cumpagnia. Ehi, i sun er ancò. Ed i va er ün pitschen regal. Quel vo fich bagn a pro. Gnanfi, ia murdess aint il pi gugent. Spetga, Crochi, oz è Miro il chef. Ma i va fom! Juhu! Spicchess a me! Ciao Lele! Quel è meis regal! Quel è bel! Engraz Lele, quel è mega! Che curiosas chosas fas ti? Per me è be capitò quel. Te smattain bler pli grev chia. Ich gol! Adatg, Miro! Ich sun en aviun! Juhu! Oh, Na! Quel sgola bler meglier! Oh, tge ei quei? Oh, no, che m'han insomma betg. Per l'amur da Dia, in temporal vign! E no stan pro. I va, ah, i va schi tema. Oh, oh. Nous stuein far enzatgei! Schigliò... Oi na! Agid! Agid! Tgei piglia a mancs? Tschif! Per cletg! Ja! Tschif! Co sunga? Co? Wow! Graz fitg! Io si immediat giù, il es finalmaing manier la turta. I boffa, i boffa adegna pi fitg. Però co l'imprest da buffar. I para betg! Nous stuein far enzatgei! Tgi ha un'idea? Pic, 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 pic. Pic, te vegns gist il dretg mument. Te stos gidar. El è lunsch siadur, guarda! Agid! I vegneran giu! Has betg un'idea, Pic? Pic, pic, pic. Oh! Ciao, Pic. Pic, pic. Oh, na, cala, che è proprio betg una buona idea. Pic, pic. Cala, Pic. Cala! Cala, Pic, cala ussa! Pic. Pic, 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 na, na, pic, na! Oh no! Stop! Miro! Ah! Ah! De gas! Oh, ah, de gas! Che cletschun! Miro? Juhui! Super sagn! Ah, finalmaing chi sun bunamaing mort da la fom. I sun schi leda chi va bain cun te. Ah, ier. Ah! Ussa festegiains l'anniversari! Gl'emprem datti turta! Cun lugargia da chariges! Pic, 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 pic. Haha, yay! Yippee! Te fisi sto, enfin proxima già. Miau!